East Karbi Anglong Labour Union 10 aro kimi kesengpon. Sonsi pini Chiti achiklo niphai 26, 2025, East Karbi Anglong Labour Union 10 arong aro kimi kesengpon. Pini labangso ajaimek along kachetongdun East Karbi Anglong Central Committee maiphu akhai Manav Kramsa chetongdunsi pini East Karbi Anglong Labour Union 10 arong aro kimi keseng ajaimek pamanpon. Lapen pini East Karbi Anglong Labour Union 10 arong aro kimi kesengpon along maiphu arpu akehai Babusing Bey aphansi maiphu arpu pekponlo. Lapen kongchunbang arpu akehai Hantarim Teron aphansi kongchunbang arpu pekponlo. Pini labangso ajaimek along kosonsi labour asai keklempon nangjima haihui alam sitame pini ajaimek along chethan chimunpon. Lapen East Karbi Anglong Labour Union kesengpontang longni adim sengpon-etlo pusi East Karbi Anglong Labour Union maiphu Manav Kramsa pen pachinipon. Angton alam East Karbi Anglong Labour Union maiphu Manav Kramsa pherangke aphan kapachinipon alamthe le arjupon lonang. Lukhimi Juri pen Mongol Sing Kro report, North East Today News. Ladak East Karbi Anglong aro keseng aphansi vanglo Labour Union. Lasi ladak 10 arong alongsi pini la branch committee keseng aphan vanglo. Athe ilitum abangke Labour Union laso kadokave ta mane chini pening pu laso ajoinesi pini ladak keseng aphan vanglo. Athe la 10 arong laso angkang kapuri an un-an pen ladak arat atum kaboriji aphansi aro keseng aphan vanglo. Athe ilitum abangke Labour Union pulote kemanghu atumsi ke-onglo, lasi kemanghu abang avedet ning pu ajoine aphansi kadokave ta chini-et ning pu laso aphansi kevanglo. Athe Labour Union lake international lo, kaprek kaprek a-country along ta dolo. Lasi ilitum abangke ning aklong pensi keklem aphan matha nangpo, lapen ning aklong pensi kadokave ta cherap chetudun nangpo. Lasi Labour Union abangke ilitum kevangji aphan abangke lake isi mesen asai lo. Athe nangli neli jongsi, ilitum jongsi labangso Labour Union ingthurlo pulote ilitum abangke akeme longpo kevangji ove aphan. Lasi ilitum nangli neli ilitum jongsi kamatha parsiklo, munthilo, bor-ilo pulote la ilitum akeme chelongpo. Lasi ilitum Labour Union abangke ingtang kring nangpo, athe akaprek a-country along ingtang rat asonsi ilitum ladak, non dak itum abangke district lo, sitame la-an si chepangtang nangpo pu aphansi ladak an nangkevang aphan nangpadelo. Lasi ningthelo neli sitame Labour Union laso 10 arong alanglitum un-an pen keklem kapangtangpo pusi neli ningthelo. Lalo lasi ilitum Karbi Anglong arat sitame ilitum abang Labour Union ke ning aklong pensi kadokave ta itum thurpak nangpo. Lasi Labour Union pu amen pensi ilitum abangke kadokave ta laso si chematha nangpo. Lasi neli abangke la-ansi dam pasi. Long kam dolo sir, East Karbi Anglong. La East Karbi Anglong abangke aro keseng abangke pini ladak pen longni avelang, neli la Central Committee a-President lo, ladak East Karbi Anglong lapen neli la district kethom, West Karbi Anglong lapen ladak East Karbi Anglong lapen Dima Hasao District Council. La district kethom aphansi neli government registration kori pilo, athe kevangji ave atum abang kesung avedet ning pu ajoine matha pon nang. La. Pini 10 arong aro keseng along secretary president than pon nim amen. Secretary lapen president abang mo nangpachethan nang, lasi neli nanglitum amen a-list lo, lasi mo nanglitum nangpachethan nang. Chalo ba. Ante nanglitum si president cherai ning pan la. Ante pini ilitum ladak 10 arong Labour Union labangso keseng along president alangli Babu Bey asangho aphansi president peklo, lapen kadokave neliphan ingvailo, neliphansi general secretary nangpeklo, neli men Hantiram Teron, lapen pu itum vang lapen atum ta dolo, lapu Killing asangho, Sasung Killing asangho, lapu dolo nelitum asonsi lapu chingki kethan pensi non methang labangso Labour Union pu 10 arong havar aphan kelangdun nangji pu labangso apu nelitum dengpon-iklo. Alangli Kramsa asangho nangpinkhat ateng pen nelitum dengpon-iklo.